Meeyam gi Apamba sing Thabakta Onthokke Haibagidamak meekhal Meerep Oibani ngamloidaba oirabadi keidounungda meekhal thengnaramloi haina inner Manipur Parliamentary Constituency da RPI Athawale gi Meerep Oibani Maheshwar Thounaojam na phongdokkhre wafam ase Imphal East District ki Khetigau da leiba ibudau ibendau khurumbagi khongchatta makna phongdokhibane khongchar aduga mari leinana Meeyam nam hak taram nokpagi thauram amada Maheshwar Thounaojam na hai lamdam asige Meeyam na pamlibasi housing leiba issue asige waroishin purakpane Feba masada politics tauribani haiduna hundok hunjen tautuna board khombagi thabak chathanaba se laibak thibane asugwaraba matamasida port laibagumna sel piraga Meeyam laigani khaliba wakhalon thadokpiu hainasu makna makhata ki RPI BJP ka sumali lenende Congress sumali lenende Congress na palingai da sai kun palingai da understanding lenera me karigino thabak tawon nungai na bagi tamakta hojik su center da understanding lenna bai wani but thabak tawon nungai na bai tamakta but RPI ka BJP ka Congress ka mali lenade ma mi na plana prachar tawba sa namdhan na ba tawo simyam se mamangi MP di ba A na B hun bane B na A hun bane andakti A su B hun gidre B su A hun gidre A su B su ai wala onja leo jikti ado onjan janu ai ninga na ba leite ai gidi baba mama da ai chete me apla city no no mai thakna hingale hatra ma thoi nga alak pang namaga numit tarani kan kai thopiraga election da aran ba tawdana bagi tamakta nasa Maheshwar gi tamakta ngamloi bang namoidra nem thai piro ni mayam ngak sara khasaro se har chani changa ampiram gi har lemong na ba tor mayam gi wadi bani na huje adu da chance loksalak ba hangam lai dona lai gi ha wakal su lai bani to amana kai no huje pot laksalak pas aran prachar tawna ba bok tu na pangthana ba thaupa aran ba sadona ba tawri mayam se si nasal ege su hengala kani si bu ko dirty politics propaganda sandok pa si mayam se baba ma da ai chi te mayam da ngakloi bang namoidra nem thai piro ni ngamloi biyo na sagi changchen sabane thabak na taksar ke thabak tawba ngamoi ta bo re kadi ke Maheshwar bot lep to no haibadu ne aduna koi Maheshwar gi wana lak trem jikti mayam gi wa ore aduna yari ge changchen laga ungtang mai papmi na ba du pamjei du thabak ni ungthok sere ge wa ko